Пётр Борисов Зямбай гурт школаын дышетскисьёсызлы физкультураез яратон но гажан мылкыд пыӵатэ ньылетӥ арзэ гинэ. Нош ужамезлэн емышъёсыз Вавож ёрослы тодмо ни. Кылем арын ёросысь школаос куспын мынӥсь спартакиадаын волейболэн шудонъя нырысетӥ инты басьтӥзы. Футболэн но теннисэн быгатыса шудо. Но сборной командае шедем пиналъёс школазэс йылпумъязы ни. Табере воштӥсьёссэс будэтоно. Вань оскон, вань надёжноесь пиос, мылокыдо кутско ужаны али ик тани. Мылкыдзы вань, если секциосы мар ветлӥзы ке, всё равно, думаю, ужам вылысь результат луоз. Пиос шумпотыса ветло физкультураен урокъёсы но, секцие но. Тренировкаосын чик но уг азьтэмъясько, соос умой тодо: тыршытэк нырысетӥ интые уд поты. Пётр Аркадьевич нош соосты кыдатыны котьку но амал шедьтэ. Секцие ветлон мылкыдзэс но ноку уг быдты. Огшоры гинэ бызьылыны косоно ке, соослы со всё равно психически, психологически секытгес кадь потэ. А шудо, бызьыло со пала, та пала, соос намного больше дистанция, намного больше расстояниез ортчо шудон вискын, шӧдтэк кыле сое. Просто луыны кулэ, кызьы, туж внимательный зритель шуод-а, мар-а, со пиналъёслы ведь кулэ палэнысь мед чаклалы соосты. Кытын ке но ушъяськод, кытын ке но луэ сыӵе но йӧнтэм кыл вераськод. Но самое главное, мар гинэ медам лэсьтэ соос ӟечсэ, обязательно, кызьы, отметить карыны кулэ сое. Визьмо тренер пиосын огъя кыл ӝог шедьтӥз. Соослэсь мылкыдзэс, быгатонлыкъёссэс, куронъёссэс чакласа, мукет спорт амалъёслы саклык висъяз. Секциын пиналъёс футболэн, баскетболэн но волейболэн шудыны рос-прос дышетско. Тренерзылэсь верамзэ котьку но лыдэ басьто. Со туж умой дышетэ физкультураен. Районэ ветлӥськом соревнованиосы, вормиськом. Районэ тӥни футболэн потаськом, ну, баскетболэн но, волейболэн но, бызьылӥськом но. Ну, бызьылонэн не очень, больше тӥни игровой видъёсын. Гуртын улӥсь пиналъёслы тренировкаос понна трос условиос кулэ ӧвӧл. Зэмос тренерзы ке луиз, ваньмыз пӧрмоз. Зямбай гуртын табере ваньмыз вань: бадӟым стадионзы, визьмо тренерзы, мылокыдо пиналъёссы. Пётр Пушкин, Ольга Фархутдинова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.